Baengh orn mienh muoz-doic oc. Ih hnoi naaiv mbuo aengx maaih ziangh hoc aengx duqv buangh doic naaiv ช่อง Iu-Mienh oc. Ih hnoi yie dorh mienh muoz-doic mingh zorqv nyungc gaeng nor. Nyungc gaeng naaic yie mbuo deic-bung heuc gaeng-tiux. Gaeng-tiux naaic ninh zoux kuotv yiem ga'ndiev ndau oc. Ninh yiem ga'ndiev ndau yietv hlo dingc nor, 8 hlaax 9 hlaax ninh cuotv daaih heuc. Liuz mbuo haiz ninh heuc nor, mbuo ziouc mingh zorqv ninh daaih nyanc aqv. Nyungc gaeng naaic jaaix haic oc, yie mbuo deic-bung aah. Liuz ninh mbuo aengx gorngv nyungc gaeng naaic zoux duqv ndie nyei nor. Mbuo mingh zorqv naaic, mbuo mingh zorqv lungh hnoi yietc duqv, mingh zorqv lungh muonz yietc duqv. Gorngv hnangv mbuo mingh zorqv lungh hnoi nor, mbuo oix zuqc dorh porng dorh nyorqv mingh wetv cingx daaih duqv. Gorngv mbuo zorqv lungh muonz nor, mbuo zuqc dorh doz mingh ziux. Ninh yietv heuc liuz nor, mbuo mingh dorh doz mingh ziux. Gorngv hnangv mbuo zorqv lungh muonz naaic, mbuo kungx duqv gaeng-gouv hnangv oc. Gaeng-nyeiz naaic ninh mv heuc. Gaeng-gouv ninh heuc, ninh baaux nzung hnangv. Ninh baaux nzung naaic, ninh baaux daaih heuc gaeng-nyeiz mingh lorz ninh. Liuz ih hnoi norm คลิป naaiv yie dorh mienh muoz-doic mingh zoux nyungc ga'naaiv nor, yie zoux daaih liuz yie dorh mingh saeng gaeng-tiux. Mbuo mingh mangc gaax zoux nyungc ga'naaiv dorh mingh saeng gaeng-tiux naaic hnangv haaix nor zoux, gan jienv yie daaih oc. Ih zanc naaiv mbuo daaih zoux dorngx saeng gaeng-tiux naaic, ninh maaih jaa-sic jaa-dorngx hnangv naaiv oc. Maaih ท่อน้ำเก่า, naaiv แป๊บ naaiv nongc aqv. Naaiv ninh loz haic aqv. Ninh zungv mbaaix nzengc hnangv nor, mbaaix nzengc nor haic. Naaiv mbuo dorh daaih zoux dorngx zoux ga'naaiv saeng gaeng-tiux. Liuz mbuo aengx maaih njoux, njoux-corng hnangv nor oc. Naaiv njoux-corng naaiv mbuo dorh daaih gaatv naaiv ท่อน้ำ. Liuz aengx caux กระป๋อง, กระป๋องน้ำอัดลม, กระป๋อง haaix nyungc yietc duqv oc. Liuz mbuo aengx nongc jienv ninh nyei gu'nguaaic nanv koi naaiv naaiv, mbuo aengx nongc jienv hnangv nor. Liuz aengx maaih njiuv. Njiuv naaiv hitv dangh mbuo dorh daaih japv, japv naaiv ndongh. Aengx caux ครีม, ครีมหนีบกระดาษ hnangv nor naaiv. Norm naaiv, lomh naaiv naaiv yie maaiz 20. Aengx caux ndongh nyei nqaaix. Haaix nyungc ndongh nyei nqaaix duqv, gorngc nyei nqaaix, ndongh nyei nqaaix. Mbuo oix zuqc zuei tong mingh hnangv nor oc. Oix zuqc zorqv zuei tong mingh hnangv nor. Aengx caux เทปกาว. Gorngv mbuo mv maaih เทปกาว nor, nongc dieh nyungc mv baac duqv nyei lorqc. Ih hnoi naaiv yie nongc เทปกาว. Liuz ninh nyei jaa-sic jaa-dorngx maaih mbuoqc naaiv oc. Jiez gorn mbuo gaatv naaiv ท่อน้ำ ndaangc. Mbuo gaatv ndaau naaiv. Naaiv zuqc nongc ndongc haaix nyei ndaau. Ndaau 10 เซนติเมตร, 11 เซนติเมตร ndongc naaiv duqv aqv. Naaiv yie nongc nyungc ga'naaiv gaatv. duqv 100 taux 11 nqanx. Yie gaatv duqv 100 taux 11 nqanx. Mv nzunc yie aengx mingh japv naaiv ndongh. Daaih mbuo mangc gaax, japv ndongh hnangv haaix nor japv. Naaiv mbuo zorqv nqoi, mbuo nongc buoz koi norm ga'naaiv naaiv. Naaiv mbuo nongc an qiex, hitv dangh mbuo zorqv naaiv daaih nongc. Mbuo daaih Yie hnangv nor japv naaiv, yie japv ndaau ประมาณ yie japv ndaau 6 เซนติเมตร hnangv nor, 6 เซนติเมตร mingh lorz 4 เซนติเมตร. Liuz yie zuqc japv hnangv nor naaiv, yie zuqc japv. A'cic jangx yie gaatv ndongh hnangv naaiv naaiv, yie gaatv duqv 111 norm ndongh. Liuz nor yie japv hnangv nor naaiv, yie zuqc japv 111 diuh. Mv nzunc mbuo aengx zorqv ndongh mbuo gaatv daaih naaiv hnangv nor naaiv, mbuo aengx mingh gaatv dien norm dorngx bun ninh tong daaih hnangv nor. Hnangv nor, gaatv tong deix dien kuotv nor hnangv nor. Gaatv nzengc paaix norm oc. Mbuo gaatv ziangx liuz, mv nzunc mbuo dorh mingh gaatv doic. Liuz mv nzunc mbuo zorqv dorh ziangx mbuo japv daaih naaiv, aengx taux nyungc ga'naaiv. Naaiv ndongh naaiv, hnangv naaiv naaiv, mv bung yaac maaih kuotv, mv bung yaac maaih kuotv naaiv. Mbuo dongh mbuo gaatv deix dien kuotv norm dorngx naaiv, mbuo nongc mv bung zoux ninh gaengh oc, bun gaeng bieqc mv bung. Liuz mv bung naaiv, mbuo nongc nyungc ga'naaiv zoux gaengh, bun ninh bieqc gu'nyuoz liuz, naaiv gaengh guon jienv mbuo hnangv nor. Naaiv mbuo cunx dongh wuov kuotv hlo norm dorngx. Naaiv kuotv aengx maaih jienv norm dorngx torngv jienv, mv bung naaiv kuotv aengx gauh hlo. Ih nor mbuo cunx mv bung. Cunx mv bung. Daaih hnangv nor, bun ninh yietv bieqc naaiv, mv kuaaiv ga'naaiv naaiv zoux gaengh, bun ninh yietv bieqc gu'nyuoz liuz, mv nzunc yietv bieqc gu'nyuoz liuz, mv nzunc ninh zuqc cuotv mv duqv aqv. Gaengh yietv bieqc liuz, yietv bieqc liuz cuotv mv duqv, gaengh guon jienv, bieqc liuz cuotv mv duqv, gaengh guon jienv hnangv nor. Liuz naaiv mbuo gorngv mbuo mv maaih เทปกาว nor, mbuo zorqv hlaang daaih nyatv, nyatv jienv norm dorngx. Liuz ih hnoi naaiv yie nongc เทปกาว, yie zorqv เทปกาว daaih naetv jienv norm dorngx. Liuz mv nzunc naaiv ninh gaeng ninh yietv bieqc mv bung liuz, mv bung naaiv yie zorqv nqaaix, gorngc nyei nqaaix, zorqv baqv tong kuotv mingh oc. Mv nzunc naaiv liuz daaih kapv jienv hnangv nor. Hnangv nor liuz ziangx aqv oc. Hnangv nor liuz aqv. Liuz gorngv hnangv mbuo nyei ndongh hnangv nor naaiv, mbuo zorqv gorngv nqaaix daaih kapv hnangv nor, guon ndipc. Naaiv ninh fong ninh guon ndipc nor, yie hnangv nor zoux oc. Yie zorqv gaatv mv bung yaac, mv bung yaac gaatv deix dien kuotv nor, liuz mv bung mv baac gaatv deix dien kuotv nor, liuz yie nongc nyungc ga'naaiv, naaiv nyungc ga'naaiv naaiv oc. Naaiv nipc กระดาษ naaiv, hnangv nor, hnangv nor, nongc naaiv hnangv nor, hnangv nor jienv, hnangv nor jienv ninh nor ninh cuotv mv duqv. Hnangv nor nqaeqv jienv. Liuz mv bung naaiv mbuo zoux hnangv a'jang wuov hnangv norm nor oc. Mv bung naaiv mbuo aengx hnangv norm nor zoux. Liuz gorngv hnangv mbuo mv maaih norm ga'naaiv nor, gorngv hnangv mbuo mv maaih norm ga'naaiv zoux gaengh nor, mbuo zorqv mbuo aengx zorqv nyungc ga'naaiv naaiv dorh daaih zoux gaengh, dorh daaih zoux gaengh hnangv nor, zorqv daaih zoux gaengh yietc duqv nyei. Dorh daaih zoux gaengh yietc duqv nyei. Gorngv hnangv nyungc ga'naaiv yaac mv maaih nor, mbuo wuotv hlieqv daaih yietc duqv nyei. Liuz gorngv hnangv mbuo maaih nyungc ga'naaiv naaiv, mbuo nyatv fai faah finc haic wuov, nongc nyungc ga'naaiv naaiv yaauc jiex hnangv nor. Cunx daaih liuz, nzunc mbuo dapv bieqc naaiv hnangv nor, hnangv nor lorqc jienv aqv. Mbuo mv zuqc nongc haaix nyungc เทป fai haaix nyungc hlaang haaix daaih nyatv norm dorngx aqv. Gorngv mbuo maaih mv norm ga'naaiv naaiv. Gorngv hnangv mbuo mv maaih nor, mbuo zuqc japv nyungc ga'naaiv daaih nongc. Gorngv hnangv mbuo maaih nor, yaauc jiex. Naaiv yie zoux ziangx wuov zaeng gaengh tiux nyei ga'naaiv daaih loh, yie zoux duqv baeqv lengh norm nor. Hnangv nor, baeqv lengh norm nor. Yaac mbuo mingh zaeng aqv loh, mingh mangc gaax zaeng duqv mbu'ziex norm, zaeng duqv nzengc fai mv nzengc. Lorz gaengh tiux kuotv zaeng mangc gaax. Maaih baeqv lengh norm kuotv daaih bun mbuo zaeng fai mv bun. Zoux zaeng gorn mv nangc ziangx, lungh duih mbiungc, mangc gaax huaav wuov lungh duih mbiungc. Liuz mbuo naaiv duqv aqv, mv gaengh nangc nzengc, aengx zengc deix nor, aengx maaih zengc deix nor liuz lungh duih mbiungc. Nzuonx ndaangc aqv, njang hnoi daaih mangc gaax dongh zaeng deix naaiv duqv mbu'ziex. Mv zuqc nzuonx aqv. Mbiungc zunc nor lauh nzunc aqv. Tiux jienv nzuonx biauv aqv, lungh duih mbiungc. Zaeng gorn mv ziangx. Nzuonx ndaangc njang hnoi daaih mangc gaax lungh duih mbiungc hnangv naaiv naaiv, zaeng duqv nyei fai mv duqv. Nzuonx biauv loh. Mangc gaax norm, mangc gaax norm ndaangc. Norm ni, deix maaih norm niaa, mbuo zaeng norm naaiv niaa. Mangc gaax norm. Duqv nyei aqv? Duqv nyei, duqv nyei. Duqv nyei naaic, dapv jienv. Duqv nyei aeqv. O, mv deix mv baac maaih norm puotv nyei naaiv, hitv deix hmuangx mbuo daaih zaeng norm. Norm naaiv maaih nyei, naaiv ih zanc naaiv lungh ndorm. Duqv nyei, duqv nyei, mangc gaax ninh zaux, mangc gaax ninh zaux, mangc gaax, mangc gaax ninh zaux yiem gu'nyuoz, ninh bingx gu'nyuoz. Naaiv duqv nyei. O, naaiv ninh duqv nyei. Mv duqv haah, naaiv ninh zungv zoux kuotv cuotv biaux nyei niaa, mbuo zaeng norm, zaeng norm dorngx. Aeqv, maiv duqv. Naaiv zaeng norm dorngx liuz ninh zungv zoux kuotv cuotv gan norm dorngx nyei naaiv. Naaiv biaux nyei norm maah. Mangc gaax gorngv maengx norm. Duqv nyei. Nie, nie. Maiv duqv. Duqv nyei, duqv nyei, duqv nyei, duqv nyei. Yiem naaiv gu'nyuoz. Wuov naaic zorqv wuov norm mangc gaax. O, buonc jienv nie nyei. Maiv duqv, maiv duqv. Mangc gaax norm. Mangc gaax norm. Duqv nyei. Maiv duqv, maiv duqv. Ziex norm yaac mv duqv. O, norm naaiv daaih mv duqv lorqc, mangc gaax naaiv. Ninh zungv wetv kuotv gan ga'nyiec naaiv cuotv nyei aqv. O, mangc gaax norm naaiv ninh zungv wetv kuotv gan ga'nyiec naaiv cuotv nyei aqv. Mbuo zaeng jienv norm dorngx ninh zungv wetv. Duqv nyei, norm duqv nyei. O, norm duqv nyei. Norm naaiv, norm naaiv mv duqv lorqc, norm naaiv mangc gaax naaiv. Ninh zungv zoux kuotv gan ga'nyiec naaiv cuotv mingh aqv. Naaiv mbuo zaeng pien mingh. Mv duqv. Duqv. Nie zotv jienv, nie zotv jienv ninh jauv liuz ninh aengx zoux siang-jauv mborqc daaih. Mv duqv, maiv duqv. Duqv nyei aqv? Duqv nyei fai mv duqv? Naaiv hmuangx lungh duih mbiungc. Duih mbiungc mv baac mv nangc hlo. Duih deix baav hnangv. Duqv nyei fai mv duqv? Duqv nyei aqv? Maiv duqv. Ih dangh mbuo dorh mingh mangc gaax duqv nyei gauh camv fai mv duqv nyei gauh camv, haaix nyungc gauh camv. Duqv nyei aqv? Mangc mv buatc. Maiv duqv. Daaih maiv duqv gauh camv aqv lorqc naaiv. Huaav maengx ni, huaav maengx deix maiv norm. Duqv nyei fai mv duqv? O, daaih mv duqv lorqc naaiv. Daaih duqv nyei gauh zoqc hnangv naaiv. Haiz. O, gengh lorqc naaiv daaih. Mbuo zaeng haaix norm dorngx aqv, la'kuqv nzengc nyei loh. O, deix maaih norm kuotv. O, naaiv duqv lorqc. Gaax ninh zuqc zoqc. Wuotv mingh gaax norm dorngx aqv. Lui ndorn nzengc loh. Haiz mangc gaax. Duqv nyei aqv? Maiv duqv. Mangc gaax mbuo zaeng norm dorngx liuz ninh aengx zoux huotv gan norm dorngx cuotv aqv. Naaiv, ninh ngau, ninh guai gauh daic aqv. Mv duqv lorqc. O, duqv nyei. Naaiv daaih maaih i buo norm beiv lorqc. Ninh ngau hnangv naaic mv baac, baac maaih nyei. Duqv nyei, haiz mangc gaax ninh zaux. O, ninh zaux, ninh zaux. Ninh aqv, duqv nyei. Duqv nyei. Norm mv baac duqv nyei. Haiz. O, norm mv baac duqv nyei. Mangc gaax ninh zaux. Yiem naaiv gu'nyuoz. Duqv nyei. Duqv nyei aqv? Haiz, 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 haiz. Yiem gu'nyuoz. Yiem gu'nyuoz mangc gaax ninh nqorngv deix dien aqv. Nzengc nyei loh nzunc naaiv. Nzunc mbuo nzuonx mingh mangc gaax duqv camv fai duqv zoqc. Aqv. Zorqv duqv mbuo naaiv norm ndongh. Naaiv ninh maaih duqv caux mv duqv zorpc jienv nyei. Ih dangh yie dox daaih mangc gaax duqv camv fai duqv zoqc. Yie dox njiec mv norm tongv. Mv norm tongv naaiv ninh hlang, ndaauv hlang nyei. Liuz yie dox njiec naaiv, gaeng tiux naaiv ninh biu hlang ga'daic aqv. Naaiv nyungc ga'naaiv gaeng naaiv daaih heuc dorngc lorqc, mv zeiz heuc gaeng tiux. Yie mv gaengh buatc jiex ninh tiux, yie kungx buatc ninh biu hnangv. Norm naaiv duqv nyei ni mangc, yiem gu'nyuoz. Norm naaiv duqv nyei. Naaiv ninh cuotv duqv, ninh bieqc mingh liuz ninh cuotv duqv. Naaiv ninh kuotv, ninh kuv kuotv. Mbuo dox. Yie gorngv nor daaih zuqc an jienv ndiangx-normh hnangv nor an jienv, torngv jienv. Mv zeiz nor hieh dangh ninh mbuo yie dox njiec nor ninh biu cuotv aqv. Yie zuqc zorqv ndiangx-normh torngv jienv. O, duqv daaih loh. Naaiv gaeng tiuv gong oc naaiv. Naaiv gaeng tiuv gouv mangc ninh ndaatv naaiv, nyauc nyauc nyei naaiv nor benx gaeng tiuv gouv. Mangc gaax norm, norm baac maaih nyei. O, o, heuc aqv. Cuotv daaih heuc aqv. Mangc gaax. O, duqv daaih loh. Norm mv baac gouv. Nie-ndaatv naaiv, nie-ndaatv naaiv nyauv nyauc nyei naaiv nor, ninh benx gaeng tiuv gouv. O, gaeng tiuv gouv naaic heuc mbui haic oc. Mv nor mangc gaax gaeng tiuv nyeiz fai mv gaengh duqv yietc norm gaeng tiuv nyeiz. O, norm gaeng tiuv nyeiz. Ni mangc ninh ndaatv naaiv baengh nyei mv nyauc. Hnangv nor, naaiv ninh ndaatv nyauv nyauc nyei naaiv, naaiv gaeng tiuv gong. Liuz ninh ndaatv baengh nyei yuonh nyei hnangv nor naaiv gaeng tiuv nyeiz. Naaiv nyei douz ziangx nzengc daaih loh. Duqv camv ih hnoi aqv. Mangc gaax duqv mbuoqc naaiv hnangv. Mangc gaax ninh biu hlang gorx. Naaiv heuc gaengh biu hnangv lorqc naaiv. Duqv mbuoqc naaiv norm hnangv oc. O, kuotv nyei. Gaeng tiuv nyei kuotv naaic hnangv nor oc. Ninh zorqv jienv ninh kuotv nyei, liuz ninh kuotv naaiv mv baac ninh aengx maaih norm kuotv nor, mbuo heuc huotc fong nor. Hitv daaih yie wetv huotc fong bun mangc. Naaiv ninh kuotv hnangv nor, mingh naaiv gorngv hnangv lungh duih mbiungc nor, ninh daaih bingx norm kuotv. Ninh norm kuotv naaiv ninh mingh ninh nyei ging-zien kuotv liuz, ninh aengx maaih norm kuotv fong nor yiem mv huaav bung. Naaiv gorngv lungh duih mbiungc wuom yiemc ninh kuotv nor, ninh ziouc daaih bingx jienv kuotv fong, ninh maaih norm kuotv fong nor yiem naaiv. Ni, naaiv norm kuotv naaiv, norm kuotv naaiv ninh wetv taux naaiv, taux naaiv hnangv liuz ninh mv tong, ninh guon jienv, maaih nie guon jienv nyei, maaih nie hnangv nor guon jienv nyei. Ninh wetv mv tong liuz, ninh wetv tong naaic, ninh wetv tong norm dorngx, ninh bieqc mingh liuz ninh bieqc ninh biauv yiem gu'nyuoz norm. Liuz gorngv hnangv lungh duih mbiungc nor, ninh ziouc cuotv daaih, ninh ziouc faaux norm dorngx daaih bingx jienv naaiv. Norm dorngx naaiv ninh wetv mv tong, wetv se maaih nie gomv jienv nyei. Lungh duih mbiungc nor, ninh ziouc maaih dorngx bingx jienv. Gorngv hnangv benx wuov ที่หลบภัย haic, wuov gaeng tiux nyei ที่หลบภัย hnangv nor. Ih hnoi naaiv yie zaeng duqv deix dien hnangv, yie zaeng duqv mbuoqc naaiv hnangv oc. Mv nyungc gaeng naaiv jaaix nyei, janx maaic naaic yietc dauh naaiv buo norm mbaatv, biei norm mbaatv, jaaix nyei. Liuz nzunc yie daaih ginv, ginv daaih liuz dorh mingh zoqc lai. Hnangv nor, mbuo ginv nqoi nie-ndaatv, zorqv nie-ndaatv ginv nqoi. Ginv nqoi ndaatv liuz, mv nzunc mbuo zorqv ninh nyei zaux naaiv, nyei zaux naaiv japv nqoi. Japv nqoi ninh zaux. Japv nqoi ninh zaux liuz, mv nzunc mbuo ginv nqaiv, mbuo nietv gu'kuotv naaiv. Baeng ninh nqaiv cuotv hnangv nor. Baeng ninh nqaiv cuotv nzengc. Baeng nqaiv cuotv nzengc liuz, mv nzunc mbuo hnangv nor liemh nqorngv naaiv, liemh nqorngv naaiv, nqaiv yiem nqorngv naaiv. Hnangv nor baeng cuotv nqaiv. Hnangv nor liuz ginv ziangx aqv, mbuo hliangv ziangx yietc dauh. Hnangv nor. Naaiv, yie hliangv ziangx hnangv nor oc. Yie hliangv ziangx aqv, yie dorh mingh caauv. Yie caauv taux ga'naaiv-ndaang. Yie mingh lorz ga'naaiv-ndaang ndaangc. Yie zong ga'naaiv-ndaang caux gaeng-tiux caauv. Yie an mbou-sung, zaah-nqaan, funx, cong, Naaiv zong ziangx aqv, mv nzunc dorh mingh caauv taux gaeng-tiux aqv. Naaiv mbuo zuqc zong camv nyei. Mbuo nongc ga'naaiv-ndaang camv nor, ninh aengx gauh kuv. Gorngv nongc ga'naaiv-ndaang zoqc nor, ninh mv nangc kuv. Hnangv nor zong daaih camv nyei, dorh mingh zorpc jienv gaeng-tiux caauv aqv, mv nzunc aac. Liuz gaeng-tiux naaiv mv baac janx ih zanc mbuo yungz duqv maaih maaic nyei oc. Jaax-zinh jaaix deix hnangv. Liuz mienh muoz muoz-doic mangc liuz nyei clip gorngv hnangv mienh muoz muoz-doic nyei deic-bung maaih nyungc gaeng nor, se zoux dorngx zaeng gaeng-tiux naaic dorh mingh zaeng mangc gaax duqv nyei fai mv duqv oc. Liuz norm clip naaiv yie zoux dorngx nzengc njiec naaiv. Mienh muoz muoz-doic mv dungx la'kuqv กดติดตาม jienv nyei ช่อง oc. Ih hnoi naaiv yie laengz zingh camv.